Աստուծոյ փառք կու տանք այս մեծ եւ օրհնեալ առիթին համար։ Տէրը մեզի այս առիթը շնորհեց, դարձեալ կրցանք իր տաճարի մէջ հաւաքուիլ եւ զինք պաշտենք։ Փառք կու տանք, այս առիթները մեզի համար թանկագին են։ Հաւատքով կու գանք, գիտենք, որ Տէրը մեր մէջ ներկայ է, ներկայ է մեզ օրհնելու եւ նաեւ մխիթարելու, քաջալերելու եւ զօրացնելու իր խօսքին միջոցով։ Եկէք մեր պաշտամունքը սկսինք 178-րդ երգով, 178, վերջին տունը ոտքի վրայ։ Ամէն։ Մեր փոխադարձ ընթերցանութիւնը պիտի ըլլայ թիւ 31, քրիստոնէական ապահովութիւն։ Այս ընթերցանութեան վերջին տունը միասնաբար պիտի ըսենք։ Աստուած մեր ապաւէն ու զօրութիւնն է, նեղութիւններու մէջ խիստ օգնական կը գտնուի։ Անոր համար պիտի չվախնամ, թէեւ երկիրը փոխուի ու լեռները ծովու մէջտեղը ձգուին։ Թէեւ անոր ջուրերը գոռան ու կոտորին, ու լեռները դողան անոր ունենալով, գետի վտակները պիտի ուրախացնեն Աստուծոյ քաղաքը, Բարձրին սուրբ բնակարանները։ Աստուած անոր մէջ է, անիկա պիտի չսասանի, Աստուած անոր պիտի օգնէ առտուանց կանուխ։ Հեթանոսները կը խռովին, թագաւորութիւնները կը շարժին, Բարձրեալը իր ձայնը կու տայ, երկիրը կը հալի, զօրաց Տէրը մեզի հետ է, Յակոբի Աստուածը մեր ապաւէնն է։ Եկէք ու տեսէք Տէրոջը գործերը, որ աւերումներ ըրաւ երկրի մէջ։ Պատերազմները կը դադրեցնէ մինչեւ երկրի ծայրերը, աղեղը կը կոտրտէ ու նիզակը կը ջարդէ, կառքերը կրակով կ'այրէ։ Հանդարտեցէք, հանգչեցէք, որ ես եմ Աստուած, հեթանոսներուն մէջ պիտի բարձրանամ, երկրի վրայ պիտի բարձրանամ։ Զօրաց Տէրը մեզի հետ է, Յակոբի Աստուածը մեզի ապաւէն է։ Ամէն։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք, աղօթքով այս պաշտամունքը Տէրոջը տանինք եւ անոր օրհնութիւնը խնդրենք։ Կը խոնարհինք քու մեծափառութեանդ առջեւ, ով Տէր, սրտանց փառք կու տանք, որ այս օրը մեզի շնորհեցիր, ուրախութեամբ, երկիւղածութեամբ կը մօտենանք քու շնորհաց գահիդ առջեւ, մեր շնորհակալութիւնները յայտնելու, քեզի փառք տալու, քու անունդ մեծարելու, պատուելու, քանզի արժանի ես, Տէր, որովհետեւ դու մեզ ծախու առիր եւ, Տէր, մեր լեզուները, մեր մտքերը, մեր հոգիները քու փառքդ պատմելու սկսան։ Այո, Տէր, մեզի պէս մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած մարդիկը կենդանացուցիր։ Եւ, Տէր, այս պահուան մէջ մեզի հետ միասին աշխարհի բոլոր կողմերը, ամէն ազգէ, լեզուէ հաւաքուած քեզ կը պաշտեն, քու անունդ կը մեծարեն, որովհետեւ քու շնորհքդ մեծ եղաւ մեր վրայ։ Փառք կու տանք, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք խօսքիդ համար, շնորհակալ ենք Սուրբ Հոգւոյն բնակութեան համար քու զաւակներուդ կեանքերու մէջ։ Ան մեզ կ'առաջնորդէ ամէն ճշմարտութեան, մեր մտքերը կը լուսաւորէ, մեզ կ'առաջնորդէ, մինչ կ'առաջնորդէ մեր առջեւէն, Տէր, կը քալէ, Տէր, մենք կ'ուրախանանք, գիտենք որ ամենակարող Տէր ունինք, մեզի հետ է, մեր առջեւէն կ'երթայ խորտուբորտ ճամբաները շտկելու, նոյնիսկ դժուարութիւններու եւ նեղութիւններու մէջ մենք քեզմով կը պարծենանք եւ ուրախ ենք։ Ով Տէր, կը խնդրենք, որ այս պաշտամունքը սկիզբէն մինչեւ վերջ օրհնես, քու օրհնութիւնդ հանգչի, Սուրբ Հոգին կառավարէ մեր սրտերը, մեր մտքերը, Տէր, բանայ, որպէսզի խօսքդ մինչ կը լսենք, մեր սրտերու մէջ տեղ գտնէ, եւ, Տէր, այն ճշմարտութիւնները, զոր կ'ուզես մեզի փոխանցել, սորվինք, եւ, Տէր, այսպէսով միայն լսողներ չըլլանք, որպէս քեզի հետեւորդներ, հապա նաեւ հնազանդողներ։ Մինչ խօսքդ կը լսենք, կ'ուզենք ապրիլ, մեր կեանքերու մէջ իւրացնել։ Այս ուղղութեամբ իւրաքանչիւրիս յատուկ շնորհք ընես։ Յիշէ, Տէր, բոլոր եկեղեցիները այս քաղաքի մէջ եւ այլուր, ուր հաւաքուած զաւակներդ քեզ կը պաշտեն, քու օրհնութիւնդ անոնց վրայ ալ հանգչի եւ խօսքիդ մատակարարութիւնը օրհնութիւն, շինութիւն եւ փրկութեան միջոց ընես։ Յիշէ մեր հիւանդները, բժշկէ զանոնք, Տէր, անուններով դուն կը ճանչնաս բոլորը, անոնք, որոնք անկողինի կը ծառայեն, անոնք, որոնք ոտքի են, բայց տկարութիւններ ունին, կը խնդրենք, որ բոլորին դուն կատարելապէս բուժես։ Եւ, Տէր, եւ այս բոլորի մէջ միմիայն քու անունդ փառաւորուի։ Մեր հայրենիքին ալ, Տէր, ողորմիս, այցելես մեր բոլոր ղեկավարները, զանոնք, Տէր, իմաստութեամբդ օժտես, որպէսզի խաղաղութեան մէջ ըլլան։ Եւ, Տէր, ափ մը հողին վրայ քու անունդ փառաւորենք եւ մեր շուրջը գտնուող ժողովուրդներուն Աւետարանի բարի լուրը փոխանցենք։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք այս բոլորը անարժանաբար։ Ամէն։ Շարունակենք մեր պաշտամունքը 501-րդ երգ երգելով, 501։ Պիտի շարունակենք 312-րդ երգն ալ երգելով, այս երգին երկրորդ տունը զանց պիտի ընենք։ Առաջին, երրորդ եւ չորրորդ տուները երգենք։ Ապրիլ Յիսուսին շնորհքէն, խաղաղութեան գետ կը վազէ, թէ փորձութիւն կանչէ մահուան, կ'ապրիմ Յիսուսի, չեմ թուլնար։ Օգնէ աւելի ծառայէ, կրկին կրկին Տէր քեզ գովեմ, ներկայութիւնդ միշտ զգամ, երբեք քեզմէ չհեռանամ։ Ապրիլ Յիսուսի ամէն տեղ, բերս կը կրէ միշտ զօրեղ, եթէ բարեկամ զիս մոռնայ, կ'առաջնորդէ, չթողնայ։ Օգնէ աւելի ծառայէ, կրկին կրկին Տէր քեզ գովեմ, ներկայութիւնդ միշտ զգամ, երբեք քեզմէ չհեռանամ։ Ապրիլ Յիսուսի մինչեւ վերջ, մտնեմ իր փառքը մեծ անվերջ, տեսնեմ զայն գահին վրայ առջիս, ըսէ ինձ՝ որդեակ, շատ ապրիս։ Օգնէ աւելի ծառայէ, կրկին կրկին Տէր քեզ գովեմ, ներկայութիւնդ միշտ զգամ, երբեք քեզմէ չհեռանամ։ Երանի թէ այս ըլլայ մեր սրտին բուռն փափաքը։ Միշտ Տէրոջ հետ ըլլանք, չհեռանանք անկէ երբեք։ Առաջ որ ժամանակը յայտարարութիւններուն տանք, պիտի երգենք 191-րդ երգն ալ։ 191։ Աստուած հոս է մեզ օրհնելու։ Աստուած հոս է մեզ օրհնելու, Սուրբ Հոգւով ներկայ է ան, պատրաստ են ամպեր թափելու, օրհնութեան։ Ամէն։ Այս օրհնութիւնները նաեւ կը տեղան անոնք, որոնք համացանցի միջոցով մեզ կը լսեն, մեզի միացած են։ Աստուած օրհնէ բոլորդ եւ իր շնորհքին մէջ պահէ։ Այսօրուայ մեր հատուածը պիտի ըլլայ առաջին գիրք Սաղմոսացէն, առաջին Սաղմոսացէն։ Բոլոր համարները պիտի կարդամ։ Երանելի է այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր ու մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար, եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր։ Հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ կը մտածէ։ Անիկա ջուրի ճամբաները տնկուած ծառի պէս պիտի ըլլայ, որ իր ժամանակին իր պտուղը կու տայ, ու անոր տերեւը պիտի չթափի, եւ ինչ բան որ ընէ, պիտի յաջողի։ Այսպէս չեն ամբարիշտները, հապա մղեղի պէս զոր հովը կը ցրուէ։ Ասոր համար ամբարիշտները դատաստանի մէջ պիտի չկրնան կենալ, ոչ ալ մեղաւորները արդարներուն ժողովքին մէջ։ Վասն զի Տէրը կը ճանչնայ արդարներուն ճամբան, բայց ամբարիշտներուն ճամբան պիտի կորսուի։ Առաջին Սաղմոսացը, որ վեց համարներէ կը բաղկանայ, սակայն լեցուն է Նոր Կտակարանի ողջամիտ վարդապետութեան վրայ հիմնուած ճշմարտութիւններով եւ սորվելիք շատ դասեր կան։ Մեր նիւթն ալ պիտի ըլլայ յաջողութեան գաղտնիքը։ Կարդացուած համարներուն լոյսին տակ այս է մեր նիւթը։ Յաջողութեան գաղտնիքը, յաջողութիւն։ Որքան լաւ բան է յաջողութիւնը։ Պօղոս առաքեալ Տիմոթէոսին կ'ըսէ. «Կ'ուզեմ ամէն բանի մէջ յաջողութիւն ունենաս»։ Ամէն բանի մէջ, այո, խօսքին բուն իմաստով, ամէն բանի մէջ յաջողութիւն ունենայ։ Մենք պէտք է ամէն բանի մէջ յաջողութիւն ունենանք եւ այս ըլլալու համար ջանք պէտք է։ Եւ այսօրուայ մեր նիւթը որպէս դաս կ'ուզեմ ներկայացնել մեր հոգեւոր շինութեան, քաջալերութեան, մխիթարութեան եւ զօրացման համար։ Ջանք ու աշխատանք կը կարօտի, կամեցողութիւն պէտք է։ Յաջողութիւն ձեռք ձգելու համար տրուած ժամանակը կորուստ չենք սեպեր, հապա շահ, շահ։ Երաժիշտը իր երաժշտութեան մէջ, իր գործի ասպարէզին մէջ յաջողութիւն ձեռք ձգելու համար ժամեր կը տրամադրէ։ Աշակերտներ ջանք չեն խնայեր, մանաւանդ անոնք, որոնք նպատակ ունին տեղ մը հասնելու համար, ամէն ջանք կը թափեն, գիշերը ցերեկին ալ կը խառնեն, որպէսզի պէտք եղած գիտութիւններ հաւաքեն եւ օր մըն ալ լաւ գործ մը ունենան։ Առանց աշխատանքի, առանց ջանքի յաջողութիւն ձեռք ձգել կարելի չէ։ Քրիստոնէական կեանքին մէջ ալ, եթէ կ'ուզէք, հոգեւոր կեանքին մէջ յաջողութիւն ձեռք ձգել կայ եւ նաեւ ձախողութեան մէջ ապրիլ կայ։ Մեր ձեռքն է, որ մէկը կ'ընտրենք։ Ո՞վ կ'ուզէ կեանքի որեւէ մէկ մարզի մէջ ձախողութիւն ունենայ։ Ոչ ոք։ Ուրեմն հարցումը հետեւեալն է. կ'ուզե՞ս հոգեւոր կեանքի մէջ յաջողութիւն ունենալ։ Քեզ կը հետաքրքրէ՞ այս մէկը։ Եւ եթէ ուզենք գիտնալ յաջողութեան սահմանները, կրնանք վերնագիր մը տալ. Աստուծոյ ուզած տեղը գտնուիլն է, անոր օրհնութիւնը հանգչիլն է։ Երբ հաւատացեալը Աստուծոյ ուզած տեղը կը գտնուի, ան յաջողութեան մէջ է վստահ, հոգ չէ թէ ինչպիսի պարագաներու մէջ կը գտնուի, կապ չունի։ Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչիլ կը նշանակէ, որ մէկը Աստուծոյ ծրագիրներուն մէջ բաժին ունի, անոր կամքին մէջ կը քալէ, այս է Աստուծոյ օրհնութիւնը, եւ ոչ թէ նիւթական բարիքներ, լաւ ապրիլ, այդ չէ։ Այսօր անհաւատ միլիոնատէրներ կան։ Ի՞նչ պէտք է ըսենք անոնց համար, Աստուած զիրենք օրհնա՞ծ է։ Անշուշտ ոչ։ Եւ այս Սաղմոսածը, որ կարդացինք, մեզի գործնական քայլերու մասին կը խօսի։ Առաջին, ժխտական բաժանումն է, բանէ մը բաժնուիլ։ Երանելի այն մարդը, որ ամբարիշտներու խորհուրդին մէջ չքալեր, ամբարիշտներու խորհուրդին մէջ չքալեր։ Ճամբայ մը կը ցցնէ հոս։ Մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չկենար։ Նոր Կտակարանի մէջ յստակ կը տեսնենք, մեր Տէրն ալ խօսեցաւ երկու ճամբաներու մասին։ Երրորդ ճամբայ մը գոյութիւն չունի։ Արդարներուն ճամբան, այն ճամբան, զոր կ'ընտրեն մարդիկ են, որոնք արդարութեամբ կը քալեն եւ արդար Աստուծոյ հետ կը քալեն։ Նաեւ միւս ճամբան, ամբարտաւաններուն կամ ամբարիշտներուն ճամբան։ Ամբարիշտ բառը մի խորհիք թէ շատ վատ, վիրաւորիչ բառ մըն է։ Ամբարիշտ մեղաւոր կը նշանակէ։ Մեղաւոր։ Մեղաւոր բնութիւն կրող կը նշանակէ։ Ուրեմն, Աստուած յստակ կ'ընէ։ Արդարը ժխտական որոշում պէտք է առնէ եւ մէկ, ամբարիշտներուն մտածելակերպին պէս չմտածէ։ Ի՞նչ է ամբարիշտներուն խորհուրդը։ Կեր ու խմէ։ Ամէն բան հոս է։ Դատաստան, երկինք, ատ ի՞նչ առասպել է եղեր։ Մարդը մեռնելէն ետքը եղեր Աստուծոյ առջեւ պիտի կենայ հաշուետուութեան համար։ Անիկա վախցնելու համար մէջտեղ հանեցին, որպէսզի մարդը վախով ապրի։ Եթէ անիկա վախի համար մէջտեղ ելած է, երանի այդպէս ըլլար, մարդիկ անվախ կ'ապրին։ Այնպէս որ մի հաւատար այդ բաներուն։ Հոս կեր, խմէ, դիզէ, աշխարհը պտտէ եւ վերջ։ Անոնց ճամբան Կայէնի ճամբան է։ Կայէնի ճամբան։ Եւ առաքեալը կ'ըսէ. «Վայ անոնց, որոնք Կայէնի ճամբով կ'երթան»։ Կայէնի ճամբան Աստուծոյ կամքին հակառակիլ է։ Ոչ քու ըսածդ, իմ ըսածս պիտի ըլլայ։ Ես ինչ որ կ'որոշեմ, ինչ որ կը մտածեմ, ինչ որ պիտի ընեմ, ներկայիս եւ ապագայիս, այդ պիտի ըլլայ վերջակէտ։ Դուն մէկ կողմ, քու ուզածդ չէ, այս է Կայէնի ճամբան։ Երկրորդ ճամբան ամբարիշտներուն, մեղաւորներուն ճամբան։ Անոնց մէջ կը քալեն։ Այս ճամբան լայն ու ընդարձակ է։ Դէպի դժոխք տանող ճամբայ մըն է։ Մարդիկ հաւատան կամ ոչ, բեմերէն քարոզուի կամ ոչ, դժոխքը իրականութիւն է, Յիսուս ինք խօսեցաւ։ Ճիշդ է, որ եբրայերէն Ժուհաննեմ բառը, որ դժոխք, Հրէաստանի մէջ ձոր մըն էր, ճիշդ է ատիկա, հոն աղտոտութիւններ կը թափէին, կ'այրէին, 24 ժամ վառած է։ Յիսուս այդ վայրը առաւ եւ օրինակ բերաւ, որ յաւիտենականութեան մէջ ալ այդպիսի վիճակ մը կայ։ Անոր համար կ'ըսէ. «Որդը չմեռնիր ու կրակը չմարիր»։ Հոն պիտի ըլլայ լալ ու ակռաներ կրճտել։ Այս ճամբուն մասին Յիսուս յստակ խօսեցաւ, կ'ըսէ Մատթէոս 7-րդ գլուխի մէջ, 13-էն 14. «Նեղ դռնէն ներս մտէք»։ Նեղ դռնէն ներս մտնել։ Չէ, ջանըմ, Աստուած եթէ ինծի ընտրած է, ուզեմ չուզեմ օր մը պիտի մտնեմ։ Եթէ այդ տեսակ բան մը ըլլար, պատուէր չէր տար։ Մտէք, կ'ըսէ։ Դուն պիտի մտնես, ընտրութիւն է, դուն կ'ընտրես։ Նեղ դռնէն ներս մտէք, վասն զի լայն է այն դուռը ու ընդարձակ այն ճամբան, որ դէպի կորուստ կը տանի, եւ շատաւոր են անոնք, որ անկէ կը մտնեն։ Լեցուն, շատաւոր, անթիւ, մեծամասնութիւնն են։ Վասն զի նեղ է այն դուռը ու նեղուածք է այն ճամբան, որ դէպի կեանք կը տանի, ու քիչաւոր են անոնք, որ զանիկա կը գտնեն։ Եւ անմիջապէս ետքը կ'ըսէ 15-րդ համար. «Զգոյշ կեցէք սուտ մարգարէներէն, որոնք ձեզի կու գան ոչխարի հանդերձներով, սակայն ներսէն յափշտակող գայլեր են»։ Ինչո՞ւ համար այս խօսքէն ետքը անմիջապէս կ'ըսէ. «Զգոյշ եղէք սուտ մարգարէներէն»։ Որո՞նք են սուտ մարգարէները։ Անոնք են, որոնք կ'ըսեն, ինչպէս որ բոլոր ճամբաները դէպի Հռոմ կը տանի, այնպէս ալ բոլոր ճամբաները դէպի երկինք կը տանին։ Բոլոր կրօնքները անխտիր դէպի երկինք կը տանին, այնպէս որ մտահոգուելու պէտք չկայ։ Մինչդեռ այդպէս չէ, զգոյշ եղէք, կ'ըսէ։ Մէկ, երկու ճամբայ կայ։ Արդարներուն ճամբան, նեղ ճամբան եւ լայն ճամբան, ամբարիշտներուն ճամբան։ Դարձեալ երրորդ ճշմարտութիւն, անոնց ըրածները չ'ըներ։ Կ'ըսէ. «Երանելի այն մարդը, որ ամբարիշտներու խորհուրդին մէջ չքալեր ու մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չկենար, եւ ծաղր ընողներու նստած տեղը չնստիր»։ Անոնց ըրածները, անոնց պէս չվարուիր, անոնց պէս չմտածեր, այլապէս ի՞նչպէս յայտնի պիտի ըլլայ հաւատացեալը ոչ հաւատացեալէն։ Յայտնի եղող բանը այն է, որ մէկը ամէն կիրակի եկեղեցի կը յաճախէ, միւսը ոչ, որեւէ կապ չունի, որեւէ կապ չունի։ Լաւ է եկեղեցի երթալ, տունը նստելէն լաւ է, Աստուծոյ խօսքը կը լսես, բայց այդ չէ, ատի նշան չէ, ատի նշան չէ։ Պէտք է հսկայ տարբերութիւն մը կայ։ Ուրեմն, անջատում մը կայ, ժխտական բաժանում մը կայ։ Անշուշտ, եթէ միայն այս համարը առնենք բառացիօրէն, առանց բաղդատելու Նոր Կտակարանի ողջամիտ վարդապետութեան հետ, այն եզրակացութեան պիտի գանք, ուրեմն ես մեկուսացած լերան գագաթը առանձին ապրիմ, մէկուն հետ կապ չունենամ։ Ոչ, այդ չէ։ Այդ չէ։ Այնպէս որ Տէրը յստակ ըրաւ իր հետեւորդներուն, պատուէր տուաւ ըսելով. «Գացէք»։ Ո՞ւր երթաք։ Աշխարհի մէջ։ Գացէք, Աւետարանը քարոզեցէք։ Բարեբախտաբար աշակերտները հնազանդեցան այդ պատուէրին եւ այսօր Աւետարանը մեր ձեռքը հասաւ։ Ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ. «Ձեզ կը ղրկեմ որպէս ոչխարներ ո՞ւր, գայլերու մէջ»։ Երթալ կայ։ Այնպէս որ եթէ հաւատացեալը աղ է, լոյս է, ո՞ւր պիտի լուսաւորէ, ո՞ւր համ պիտի տայ մարդոց, ինչպէ՞ս պիտի հրապուրէ։ Ուրեմն հաւասարակշռութիւնը պահենք եւ ամէն բան իր տեղը դնենք։ Հոս կը խօսի, որ չի խորհինք անոնց պէս, մեր ծրագիրները աստուածահաճոյ ըլլան, ոչ թէ ամբարիշտներու պէս կեր, խմէ եւ քու անձիդ համար ապրիլ։ Այնպէս որ կանչուած ենք դէպի մարդոց երթալու եւ աղ ու լոյս ըլլալու։ Հոգեւոր կեանքի մէջ աճելու համար արգելքներ կան։ Այդ բաներէն պէտք է բաժնուինք։ Ի՞նչ բանն է, որ քեզ ետ կը պահէ Աստուծոյ մօտենալէ։ Այն բաները, որոնք քեզ քու առաքելութենէդ կը հեռացնեն, պէտք է ուրանաս։ Այս կը նշանակէ ամբարիշտներուն խորհուրդի մէջ չքալել։ Այսինքն անոր հետ գործ չունենալ։ Այդ բաները, որոնք քեզ ետ կը պահեն Աստուծմէ, պէտք է դուրս հանես, հեռանաս անոնցմէ։ Դարձեալ ճշմարտութիւն մը, որ հոս կարդացինք, Աստուծոյ օրէնքին վրայ կը մտածէ։ Կ'ըսէ. «Հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ կը մտածէ»։ Որքան կարեւոր է, սիրելիներ, այս օրերու մէջ, որ մարդիկ գործիք մը ունին իրենց ձեռքերու մէջ, որուն միջոցով միտքերնին կը ռմբակոծեն ժամերով, հոս կը լեցուի աղբերով։ Որքան կարեւոր է, որ հաւատացեալին խորհուրդները Աստուծոյ խօսքով լեցուի, Աստուծոյ խօսքով։ Մաքուր, խորհուրդները մաքուր կ'ըլլան։ Դուրսէն եկած չար խորհուրդներուն կրնան յաղթել, բայց հիմա գերին դարձած են իրենց ձեռքը բռնած գործիքին, որովհետեւ հոս լեցուած է, կապուած են, չեն կրնար ձերբազատուիլ, որովհետեւ հոս ամէն բան հոս է։ Կ'ուզես, եթէ չես հաւատար ըսածիս, օր մը փորձէ, ըսէ այսօր cell phone ըսուածը, Facebook ըսուածը, դիմատետրը պիտի չի գործածեմ։ Փորձ մը ըրէ։ Փորձ մը ըրէ։ Ջիղերդ խանգարուելու կը սկսի, շաքար ունիս, շաքարդ կը բարձրանայ։ Փորձ մը ըրէ, եթէ կ'ուզես։ Ըսէ, այսօր վերջացաւ, իրաւ, փորձ մը պիտի ընեմ, նայեմ ինչպէս պիտի զգամ։ Մարդիկ կապուած են, անոր համար Աստուծոյ խօսքով պէտք է մեր խորհուրդները պաշար ըլլան հոն, ամբարենք, զինամթերքը լեցուն ըլլայ Աստուծոյ խօսքով։ Յիսուս որդի մարդոյ ըլլալով հոս գրուածով յաղթեց։ Մենք ալ գրուածով պիտի յաղթենք, երբ որ հոս լեցուն է Աստուծոյ խօսքով։ Չարին յարձակումները ինչպէ՞ս պիտի դիմագրաւենք եւ յաղթական դուրս գանք, եթէ Աստուծոյ խօսքը տեղ չունի հոս։ Այն միտքին մէջ, ուր Աստուծոյ խօսքը տեղ չունի, այդ միտքը սատանային ֆաբրիկան է։ Հոնտեղէն կ'արտադրէ, ինչ որ կ'ուզես կ'արտադրէ։ Այնպէս որ երանի թէ մենք ալ մեր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին վրայ ըլլայ։ Երկրորդ համարի մէջ ճշմարտութիւն մը կայ, որ անուրանալի է եւ բոլորիս պէտք կ'ընէ։ Անոր հաճութիւնը կ'ըսէ, այս բառը, հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքի մէջ է։ Հաճութիւն, հաւատացեալը Աստուծոյ խօսքէն հաճոյք պէտք է առնէ, հաճոյք։ Պէտք է ուրախ ըլլայ, ուրախանայ, գոհանայ։ Ես կուշտ եմ, աղբերով չեմ զբաղուիր, կուշտ եմ, կուշտ եմ։ Մեր հոգւոյն ճաշը պէտք է ուտենք։ Յիսուս չըսաւ՝ մարդ միայն հացով չ'ապրիր, ուտելիքներով, հապա խօսքով կ'ապրի։ Ե՞րբ պէտք է ուտենք այս խօսքը։ Եթէ ձեզի հարցնեմ, վերջին անգամ ե՞րբ ճաշ ըրիք, եւ ըսես, օ, կարծեմ 4 ամիս մը անցաւ, 4 ամիս առաջ ճաշ ըրեր է։ Կա՞յ անանկ մէկը։ Լաւ, ինչո՞ւ համար Աստուծոյ խօսքը 3 ամիս առաջ համար մը կարդացի, կամ շաբաթը մէկ, ինչո՞ւ համար Աստուծոյ խօսքով մեր հոգիները չսնուցանենք, անով աճինք, որտեւ Աստուծոյ խօսքով է, որ զԱստուած կը ճանչնանք, անոր կամքը կը հասկնանք, ինչ կ'ուզէ ան մեզմէ կը հասկնանք։ Եւ նաեւ ուրիշ ճշմարտութիւն մը, յաջողութեան առնչութեամբ, պտղաբեր կեանք, պտղաբեր կեանք։ Անիկա ջուրի ճամբաները տնկուած ծառի պէս պիտի ըլլայ, որ իր ժամանակին իր պտուղը կու տայ։ Ջուրի ճամբաները տնկուած ծառի պէս։ Միշտ կանանչ են, միշտ կանանչ։ Անոնք, որոնք գիտեն, գիւղերը գացած են, ուր գետեր կան, մենք Յունաստան շատ կ'երթայինք, գիւղը վերը, գետերուն չորս կողմ, երկու կողմեր ասպէս, միշտ կանանչ ծառեր կային, միշտ։ Ջուրէն կ'առնէր իր սնունդը։ Երբ ժամանակը գայ, պտուղ պիտի տայ։ Եւ նաեւ հոս կը տեսնենք ժամանակին։ Կը սորվինք, թէ պտուղ քաղելը ժամանակ ունի։ Մենք միշտ կը ցանենք, սակայն ժամանակը երբ գայ, անպայման պիտի քաղենք, որովհետեւ խօսքը, մենք խօսքով ալ կը ցանենք, անպայման պտուղ պիտի տայ։ Խօսքը պարապի ետ պիտի չդառնայ։ Ինչ բան որ ընէ, պիտի յաջողի։ Կը հաւատա՞նք այս ճշմարտութեան։ Երբ մէկը ամբարիշտներու խորհուրդի մէջ չքալեր, ծաղր ընողներու նստած տեղը չնստիր, Աստուծոյ խօսքէն հաճոյք կ'առնէ, այդ մարդը Աստուծոյ կամքին համաձայն գործեր ընելով պիտի յաջողի եւ ոչ թէ իր ցանկութիւնները գոհացնելու համար։ Այո, անպայման պիտի յաջողի։ Եւ կ'ուզեմ որպէս օրինակ բերել երկու անձերու։ Մէկը յաջողեցաւ, միւսը ձախողեցաւ։ Առաջին անձը, զոր կ'ուզեմ ձեզի ներկայացնել, Յովսէփն է, Հին Կտակարանի մէջ։ Ասոնք դեռ Հին Կտակարանի ժամանակի մէջ ապրեցան, այդ ժամանակաշրջանի մէջ, որ շատ դժուար էր։ Յովսէփ ինչ վիճակներէ անցաւ, բայց ո՞ւր հասաւ, յաջողեցաւ, անշուշտ, յաջողեցաւ։ Նեղութիւնները, դժուարութիւնները, տառապանքները, իր հարազատներուն կողմէ, ոչ թէ թշնամիներէն, լռութեամբ Աստուծոյ յանձնուեցաւ։ Եւ տեղ մը եկաւ, որ Յովսէփ երկրորդ փարաւոն եղաւ։ Իր ժողովուրդը սովէն ազատող եղաւ, փրկիչ եղաւ։ Ինչո՞ւ համար։ Հոս Աստուծոյ հետ կապուած էր, կը խորհէր, կը մտածէր, իմ հայրերուս Աստուածը, Աբրահամի, Յակոբի, Իսահակի եւ այլն, միշտ, միշտ, միշտ կը մտածէր, միտքը վերն էր։ Առաքեալն ալ կ'ըսէ, քանի որ Քրիստոսի հետ յարութիւն առիք, վերի բաները մտածեցէք, վերի։ Ուրեմն, յաջողեցաւ։ Փառաւոր յաղթանակ մը տարաւ իր բոլոր դժուարութիւններուն վրայ։ Իսկ միւսը, որ ձախողեցաւ, Սամսոնն է։ Դատաւոր մըն էր, դատաւոր, եւ ինչ աստիճանի հասաւ։ Աչքերը կուրցուցին եւ այդ ջաղացքի քարը կը դարձնէր։ Ծաղրանքի առարկայ դարձաւ։ Խրախճանքի ժամանակ ըսին. «Կանչեցէք նայինք այդ Սամսոնը, թող մեր առջեւը խաղայ քիչ մը, պարէ, վրան խնդանք»։ Ինչ մեծ ամօթ։ Ինչո՞ւ համար։ Որտեւ ամբարիշտներուն ճամբուն այդ խորհուրդը, այդ մտածելակերպ ունէր։ Չհեռացաւ այն բաներէն, որոնք զինքը Աստուծմէ հեռացուցին։ Դալիլային հետ ի՞նչ գործ ունիս, փղշտացիներուն հետ, Աստուած յստակ ըրած էր, անոնց հետ խնամութիւն չկայ, կռապաշտ են։ Ես շատ սիրեցի, ո՞ւր գտնեմ անանկ գեղեցիկ աղջիկ։ Ծնողք ըսին, մեր ժողովուրդին մէջ չկայ, փղշտացին անթլփատներուն, անոնք կռապաշտ են։ Ոչ, ըսաւ, կ'ուզեմ, գացէք ինծի առէք։ Եւ տեղ մը ըսաւ, որ ամէն բան կորսնցուց։ Պատճառը՝ ամբարիշտներու խորհուրդին մէջ քալեց, իր ցանկութիւններուն մէջ քալեց եւ մոռցաւ իր հայրերուն Աստուծոյ գործերը։ 4 եւ 6 համարներու մէջ եւս կարեւոր պատգամ մը կայ բոլոր անոնց, որոնք Աստուծոյ ճամբուն մէջ չեն քալեր։ Վասն զի, կ'ըսէ 5-րդ, ասոր համար ամբարիշտները, 4-րդէն կարդամ, այսպէս չեն ամբարիշտները, հապա մղեղի պէս զոր հովը կը ցրուէ։ Ասոր համար ամբարիշտները դատաստանի մէջ պիտի չկրնան կենալ, այսինքն պիտի չկրնան տոկալ։ Առաքեալը կ'ըսէ, ամէն լեզու պիտի գոցուի։ Ոչ ալ մեղաւորները արդարներու ժողովքին մէջ, կապ չունի, երկու ճամբաներ են, մէկը միւսին հետ կապ չունի։ Վասն զի Տէրը կը ճանչնայ արդարներուն ճամբան, բայց ամբարիշտներուն ճամբան պիտի կորսուի։ Մեղաւորներուն ճամբան կը յիշուի ինչպէսի ճամբայ մըն է, յիշեցինք Կայէնի ճամբան, Նոյի օրերուն մէջ ապրող մարդոց մտայնութեան ճամբան։ Ուրեմն այս ճամբաներէն մէկդի պիտի կենաս։ Պատգամը այս է քեզի այսօր։ Ընտրութիւնը քուկդ է, ես չեմ կրնար ստիպել։ Տիկնոջս չեմ ստիպեր, որ այս ճամբուն մէջէն քալէ։ Ազատ ես։ Աստուած կոչ կ'ընէ։ Կ'ընտրես, գիշեր ու ցերեկ անոր խորհուրդներուն վրայ մտածես։ Ուրեմն, որպէս քրիստոնեաներ, մեզի յաջողութիւն կը նշանակէ այս կարճ կեանքին ընթացքին Աստուծոյ ուզած տեղը ըլլալ, անոր ծրագիրներուն մէջ բաժին ունենալն է։ Հարցը՝ կ'ուզե՞նք, թէ ոչ կ'ըսես՝ չէ, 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 ես այդ տեսակ բաներուն հետ միտքս այդքան ալ չեմ յոգնեցեր, ես եկեղեցի կ'երթամ, կու գամ ամէն կիրակի, պարտականութիւնս կը կատարեմ ու վերջ։ Ասիկա սուտ մխիթարութիւն է։ Կ'ուզե՞ս աչքերդ երկինք բանաս, պէտք է Տէրոջ հետ քալես եւ ընտրես, անոր խօսքը քու հաճութիւնդ ըլլայ։ Մեղքը ընտրող եւ անոր մէջ ապրող մարդուն, եթէ ըսես, այս աշխարհի մէջ հարստութիւն դիզելու համար, վայելելու համար մասնագէտ մը եկած եւ դասախօսութիւն մը պիտի ընէ, բիւրաւորներ պիտի երթան, բաց ականջներով մտիկ պիտի ընեն, ինչպէ՞ս կրնամ ես յաջողութիւն ձեռք ձգել, դրամ կայ, ինչպէ՞ս։ Սակայն որքան ալ մտիկ ընեն եւ իրաւ յաջողին, անոնց յաջողութիւնը մինչեւ գերեզման է։ Իսկ հաւատացեալին արձանագրած յաջողութիւնը թէ հոս զինքը ուրախ պիտի պահէ, խաղաղ, եւ թէ յաւիտենականութեան մէջ։ Երանի, երանելի այն մարդը, որ ամբարիշտներու խորհուրդի մէջ չքալեր ու մեղաւորներու ճամբու մէջ չկենար, եւ ծաղր ընողներու նստած տեղը չնստիր, հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջն է։ Գիտէք երանելի ինչ կը նշանակէ, չէ՞։ Երջանկահոգի։ Մէկը, որ երջանիկ անձ մըն է։ Երջանիկ անձ մըն է։ Հիմա եթէ ձեզի ըսեմ, կէսօրէն վերջ մեր երջանկահոգի Թորգոմին պիտի այցելեմ, պիտի ըսէք՝ մեղայ, մեղայ, գերեզման պիտի այցելես։ Ոչ, ոչ։ Թորգոմ եղբայրը հաւատացեալ մըն է, որ իր կնոջ հոգ կը տանի, բայց երջանիկ անձ է, երջանկահոգի է, ներքին խաղաղութիւն կը վայելէ։ Հոս, Երբ Յիսուս խօսեցաւ Մատթէոսին 5-րդ գլուխին մէջ, երանի ողորմածներուն, երանի խաղաղութիւն ընողներուն, երջանիկ անձեր են անոնք, հոն մեռելներուն չի խօսեցաւ, ողջ մարդոց խօսեցաւ։ Հոս երջանիկ կ'ըլլաս, անձդ երջանիկ կ'ըլլայ։ Երանելի այն մարդը, երջանիկ է այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհածը չի խորհիր, անոնց մտայնութիւնը չունի։ Կեր, խմէ, դիզէ, ապրէ, վերջացաւ, հապա իր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջն է։ Տէրը ձեզ օրհնէ, իր շնորհքին մէջ պահէ, երանի թէ մենք ալ յաջողութիւններ ձեռք ձգենք, մինչ կ'ապրինք Տէրոջ հետ, իր փառքին համար։ Ամէն։ Վերջաւորութեան պիտի երգենք 276-րդ երգը։ Գեղեցիկ երգ մըն է։ Վերջին տունը ոտքի վրայ եւ աղօթքով պիտի շարունակենք։ Ես կը ճամբորդեմ լուսոյ մէջ պայծառ, ձորերու մէջէն, լեռներու վրան, Յիսուս ըսած է. «Ես քեզ չեմ մոռնար»։ Հարցը մենք չմոռնանք, մեր միտքը չհեռանայ անկէ։ Երրորդ տունը ոտքի վրայ, 276։ Ես կը ճամբորդեմ լուսոյ մէջ պայծառ, ձորերու մէջէն, լեռներու վրան, Յիսուս ըսած է. «Ես քեզ չեմ մոռնար, խոստումներդ հաստատ միշտ կը մնան»։ Երկնային արեւ, երկնային արեւ, հոգիս կ'ողողէ ասաման լոյս։ Ալէլուիա, կ'երգեմ արդարեւ, իր փառք յաւիտեան իմս է Յիսուս։ Երբ որ խաւարը ամէն կողմ պատէ, առաջնորդ ինձ Տէրն այն չգոցէ, քանզի ինքն է լոյս, խաւարը կ'ատէ, իրեն մօտ կ'առնեմ հաստատ քայլեր։ Երկնային արեւ, երկնային արեւ, հոգիս կ'ողողէ ասաման լոյս։ Ալէլուիա, կ'երգեմ արդարեւ, իր փառք յաւիտեան իմս է Յիսուս։ Պայծառ լուսոյ մէջ միշտ ուրախ սրտով կը յառաջանամ դէպ վերին տուն։ Փառք տալով իրեն կը քալեմ իր քով, արեւին մէջ իր սիրոյն անուն։ Երկնային արեւ, երկնային արեւ, հոգիս կ'ողողէ ասաման լոյս։ Ալէլուիա, կ'երգեմ արդարեւ, իր փառք յաւիտեան իմս է Յիսուս։ Այո, Տէր Յիսուս, մենք քուկդ ենք, դուն մերն ես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ մեր կեանքերը յեղաշրջած ես եւ մեր սրտերուն մէջ կը թագաւորես։ Շնորհէ, Տէր, որ բաժնուինք այն բոլոր բաներէն, որ մեզի քեզմէ կը հեռացնեն, եւ մեր խորհուրդները, մեր հաճութիւնը քու խօսքիդ վրայ ըլլայ։ Այդպէսով պիտի ճանչնանք քու կամքդ եւ քու բոլոր ծրագիրներդ պիտի հասկնանք։ Օգնէ մեզի, որ մեր կեանքերը քու ուզած տեղդ ըլլան, եւ այսպէս մենք ալ, Տէր, յաջողութիւններ ձեռք ձգենք եւ քու անուանդ պատիւ բերենք։ Արձակես մեզ քու խաղաղութեամբդ, փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։